kadroya karşı oynayacaksınız? Evet abi sen de biliyorsun ki yani sahada 5'e 5 maç yapıyoruz. Yani bugüne kadar tarihte bunun çok örneği vardır. Evet biz kağıda baktığımız zaman çok güçlü bir rakip ama biz de ortaya koyduğumuz mücadeleyle, yürekle gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyoruz. Çok iyi bir top 16'dan sonra top 16 çeyrek final, yarı final geçiriyoruz. Yarın da aynı şekilde ben aynı performansı göstereceğimizi düşünüyorum. Sahaya tüm mücadelemizi, %100'ümüzü vereceğimizi düşünüyorum. İnşallah bu deplasmandan da galip gelip kupayı alıp burada kaldırıp Türkiye'ye döneceğimizi düşünüyorum. Ya biz aslında sistemden çok fazla dışarı çıkmayacağız. Bugüne kadar nasıl buraya geldiysek aynı şekilde oynayacağız. Tabii ki kendimize göre önlemlerimiz var. Önlemleri aldık. Yarın hepsini en iyi şekilde sahaya koyduğumuz zaman bizi güzel bir karşılaşma bekliyor diye düşünüyorum.